Ихыркәшоуп «Амчыбжь», иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкаа аҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура. Уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. «Амчыбжь» аҩныҵҟа аҭыԥ змаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы, егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара. Ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҽаҩраныҳәа мҩаԥысит Лыхнашҭа. 500 миллион мааҭ аԥара азоужьхоит 2026 шықәсазтәи ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма. Абри атәы иҳәеит атәыла ахада Бадра Гәынба аҽаҩраҭагалара аныҳәаҿы. «Амчыбжь» шышьақәгылаз еиҭаҳгәалаҳаршәоит имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Ақыҭанхамҩа аахазҭо амармалташьтә птәы еиҭах ахы цәырнагеит. Уи анырҵәаразы Очамчыра араион аҿы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Аҽаҩраныҳәа мҩаԥысит Лыхнашҭа. Уи иалахәын Гәдоуҭа араион 20 қыҭеи Афон Ҿыци рхаҭарнакцәеи Ҟарачы-Черкесски рҟынтәи аделегациеи. Анхацәа сынтәатәи рыхандеира алҵшәақәа цәырыргеит. Амш шыцәгьазгьы инеиз ауаа рацәан, дара алшара рыман ҳмилаҭтә шьысхқәеи арыжәтәқәеи ргьама абара. Аконцерттә программеи амилаҭ спорттә еицлабрақәеи уҳәа аусмҩаԥгатәқәа рымҽхак ҭбаан. Аныҳәа рхы аладырхәырц уахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, аҳәынҭқарра анапхгара рхаҭарнакцәа. Бадра Гәынба иеизаз аҽаҩраныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит амилаҭтә қьабзқәа рыхьчара аҵак ду шамоу, уи ажәлар шеиднакыло, иахьа ақыҭа аиқәырхара азҵаара хаданы ишыҟоу. Ақыҭанхамҩа аҿиара аекономика анырра ианаҭо азгәаҭаны, Бадра Гәынба ақыҭеи анхацәеи адгылара рыҭара ихымԥадатәу усны дахәаԥшуеит. Убри инамаданы аминистрцәа реилазаара анапынҵа риҭеит аусбарҭа хықәкытә программа 2026 шықәсазтәи ақыҭанхамҩа аҿиара анагӡаразы 500 миллион мааҭ азоужьхарц азы. Ижәдыруан, аҳәынҭқарра ахьӡала еиуеиԥшым апрограммақәа, ақыҭанхамҩа иацхраауа, иацназго апрограммақәа шаԥҵоу. Сынтәа уи апрограмма 150 миллион иҭагӡаны ҳаҳәынҭқарра инанагӡеит. Аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара ирысҭаз анапынҵа инамаданы, ҳаԥхьаҟа ари апрограмма 500 миллион аҟынӡа ишьҭыхзаауеит. Сгәы иаанагоит, ари даара цхыраагӡа дууп ҳанхаҩцәа, ҳанхаҩы ҳқыҭа аиқәырхара азҵааразы. Ҳқыҭа аиқәырхара уи баша жәаӡам. Ҳқыҭа анеиқәха, еиқәхоит ҳбызшәа, еиқәхоит ҳажәлар. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду, ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭааит, ҳаԥсуа жәлар нагӡара ақәзааит, анхаҩы иџьабаа нагӡара ақәзааит, ҭабуп ҽаанбзиала. Аҟәа адиаспора арыԥшаҳәаҿы иҟоу ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рзинтә шәҟәқәа рыҿҳәара ахьынҵәо инамаданы рықәгара иалагоит. Аԥсны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит СНГ атәылақәа рботаникатә баҳчақәа рхеилак абыжьбатәи аизара ду. Аҵара-ааӡара аус аҿы зҽалызкааз арҵаҩцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьан. Абарҭ егьырҭ хра злаз ажәабжьқәеи ишәыдаагало «Амчыбжь» ахҳәааҿы. Аҟәа адиаспора арыԥшаҳәаҿы иҟоу ахәаахәҭратә павилионқәа ықәыргоит жьҭаарамза 1 азы азинтә шәҟәқәа рыҿҳәара нҵәеит. Ақалақь ахадара ахаҭарнакцәа аобиектқәа зтәыз иргәаладыршәеит урҭ раамҭа ишацҵамхо. Акаҳуажәырҭа «Пингвин» инаркны алашарбага ахаҵәирҭа аҟынӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркхоит ҳазҭало амзазы. Апроект ҿыц арҭ ахәаахәҭратә ҭыԥқәа аҵанакӡом. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуан Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Жәларбжьаратәи рассоциациа иатәу ихьыԥшым амилаҭқәа реидгыла атәылақәа рботаникатә баҳчақәа рхеилак абыжьбатәи аизара ду. Кавказ аҵиаақәа рбиологиатә еиԥшымзаара аиқәырхареи ахылаԥшреи аус аҿы аботаникатә баҳчақәа рроль ҳәа хьӡыс иаман. Уи рхы аладырхәит аҭыԥантәи аҵарауаа реиԥш Урыстәыла аботаника ахырхарҭала аус зуа, аҭҵаарадыррақәа мҩаԥызго, аԥышәа змоу, зыхьӡ наго аҵарауаа. Аконференциа аус ауан жьҭаарамза 6 инаркны 10-нӡа. Ари аботаника аганахьала иқәгылақәо апроблема, ари Аԥсны иатәӡам, ари Аԥсны мацара, ари Урыстәыла мацара иатәӡам, ари даараӡа иҭбаау проблемоуп, убри зегьы ишыҳаӡбаша, ишыҟаҳҵаша аԥхьаҟа уаҩҵас, ботаника аҳәынҭқарра иахәартәаны, ажәлар ирыхәартәан, ҳаԥсҭазаара ахьчартәан, абри азыҳәан ҳазхәыцны ҳнеиуеит. Аԥсны имҩаԥысуан Жәларбжьаратәи атуристтә форум «Визит Аԥсны», жьҭаарамза 6 рзы иаартын Гагра. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рекспертцәа, атуризм аусхк ахаҭарнакцәа. Сынтәа апленартә сессиаҿы итема хаданы иҟан атуризм аҽанаԥсахуа аамҭазы аинвестициақәа, астандарт ҿыцқәа. Афорум аҿы ишьҭыхын атуризм аусхк иадҳәалоу азҵаарақәа жәпакы: аобиектқәа реиҭашьақәыргылареи амҩатә инфраструктуреи уҳәа аԥсшьареи ашәарҭадареи рзы ихымԥадатәиу азҵаарақәа шыӡбатәу рҳәеит. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа иазгәеиҭеит жәларбжьаратәи афорумқәа рымҩаԥгара аҵак ду шамоу атуризм ҳтәылаҿы аиӷьтәреи аизырҳареи рзы. Жьҭаарамза 7 рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба инапхгарала ҳҭнықалақь аҿы иаатит афорум «Аԥсны акоманда». Афорум аусура ашан хырхарҭак рыла: атуризм, аенергетикеи ақыҭанхамҩеи, асоциалтә политикеи. Уаҟа ирылацәажәеит урҭ ахырхарҭақәа рҿы ицәырҵуа еиуеиԥшым азҵаарақәеи ауадаҩрақәеи рыӡбашьа, ирзыӡырҩит аҿар раԥшьгарақәа. Афорум артуа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит еизаз рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш зхьыԥшу ҳтәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, аҵарауаа, анаплакыҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Именно такое объединение усилий, соединение опыта, знаний и инициативы дают нам возможность находить самые эффективные способы решения тех проблем, которые сегодня стоят перед нашей страной. Этот форум стал возможен благодаря инициативе, с которой мы выступили в начале этого года, и тому живому отклику, который мы получили от тысяч граждан. Напомню, что из более чем 3200 участников конкурса «Команда Абхазии» победителями стали 22 человека. И ряд из них уже назначен на ответственные должности в органы государственной власти. Это реальные кадровые инвестиции в будущее нашей государственности. Для системной работы в этом направлении по моему поручению была учреждена автономная некоммерческая организация «Команда Абхазии». Её цель — создать все условия для развития и самореализации наших граждан, укрепить человеческий капитал и работать на процветание нашей страны. Анаҩс Бадра Гәынба дидикылеит аплатформа «Урыстәыла алшарақәа ртәыла» адиректор хада Андреи Бетин. Аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит аплатформа аус ацура ҳара ҳтәылазы алшамҭа ҿыцқәа шаанартуа. Аԥсны иреиҵаӡоу алафахәы 16 000 мааҭ ыҟазарц шьақәнаргылеит аминистрцәа реилазаара жьҭаарамза 8 рзы. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу ашықәсазы ахныҟәгаразы иреиҵаӡоу алафахәы 16 200 мааҭ ҳәа ишышьақәырӷәӷәаз. Уажәы иацырҵаз ақәҵара амч аиуеит 2016 шықәса ажьырныҳәамза 1 инаркны. Ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ирзыршәало аԥара аҽаԥсахит. 2016 шықәса ажьырныҳәа 1 инаркны есымзатәи ашәарақәа рсистема инақәыршәаны аиҭакрақәа 5500 ҭаацәара ирықәшәоит. Хҩык инаркны хәҩык рҟынӡа змоу ахәыҷқәа рзыҳәаны ишьақәҳарӷәӷәоит 1000 мааҭ, фҩык инаркны 10-ҩык рҟынӡа 3000 мааҭ, 10-ҩык иреиҳаны измоу ахәыҷқәа 6000 мааҭ. Ари апроект ҳазхәаԥшуа наҳагӡоит аҳәынҭқарра ахада иҳадиҵаз адҵақәа инарықәыршәаны. Ари ацхыраагӡақәа роуеит ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа. Иара апроект анагӡара иаҭаххоит иазырбаз анаҩс даҽа 75 миллион рҟынӡа аԥара. Аҳәынҭқарратә цхыраагӡақәа рыцҵара ҟамлаӡацызт 2016 шықәса раахыс. Ацитрус шәырқәа 2025 шықәсазтәи рыхәқәа шьақәыргылан, ақәҵара инақәыршәаны, кьылак азы 45 мааҭ азыԥҵәоуп амандарини аԥаҭыркали, 42 мааҭ алимон азы, 10 мааҭ кьылак азы егьырҭ ашәырхқәа рзы. Иааидкыланы 16 зҵаара ирыхәаԥшит аилатәараҿы. Арҵаҩы имшныҳәа аҳаҭыр азы атәыла ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵан ԥшьҩык арҵаҩцәа. Зусура аҭакԥхықәрала иазнеиуаз, џьабаа акырӡа ирацәоу, инеиԥынкыланы акыр шықәса ламыс цқьала аус зухьоу жәаҩык арҵаҩцәа ирыхҵан аҵарадырраҟны ҳаҭыр зқәу аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. 2014-2015 шықәсазтәи амаҭәартә олимпиадақәа рҿы аиааира згаз ахәыҷқәа зыҟазҵаз 23-ҩык арҵаҩцәа алкаан. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа зхадараҿы дыҟоу аделегациа Ареспублика Башкортостан амшныҳәа иазку аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәит. Башкириатәи аԥыза-министр Андреи Назарови Аԥснытәи аделегациа алахәылацәеи аиҩызара абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Иара убас иаҭааит аӡиас Белаиа аԥшаҳәаҿы игылоу Аҟәатәи агәашьа еибаркыра аиԥш зеиԥшу аргыламҭа. Назаров иазгәеиҭеит Аԥсни Башкортостани аамҭа иаӡрыжәхьоу аимадарақәа шрыбжьоу, ареспубликақәа ахәаахәҭра-економикатәи, акультуратәи, агуманитартә усхкқәеи рҿы акыр шықәсалатәи аизыҟазаашьақәа шаарго. Беслан Бигәаа Башкириа ажәлари аиҳабыреи иҭабуп ҳәа реиҳәеит иҳарҭо адгыларазы, агәыӷра ааирԥшит ҳаимадарақәа иҵегь рыҽшдырҭбаауа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихьӡала адныҳәалара даԥхьеит. От имени народа Республики Абхазия и от себя лично сердечно поздравляю вас и всех жителей Башкортостана с Днём Республики. Этот торжественный день символизирует важный этап в истории Башкортостана, знаменуя успехи в государственном строительстве и социально-экономическом развитии. Сегодня Башкортостан — один из крупнейших и передовых регионов Российской Федерации, добившийся важных достижений в промышленной, аграрной и социальной сферах, а также сохранении богатого культурного наследия. Отношения Республики Абхазия и Российской Федерации носят особый союзнический характер. Одновременно наша страна развивает связи с регионами Российской Федерации, что способствует укреплению союза между государствами, и взаимодействие с Башкортостаном служит тому ярким примером. Особо хотел бы подчеркнуть, что Абхазию и Башкортостан связывают традиционно дружественные отношения, сформированные на протяжении многих лет. Мы высоко ценим это взаимодействие, которое активно развивается по многим направлениям. Уверен, что плодотворное сотрудничество между Республикой Абхазия и Республикой Башкортостан будет и впредь углубляться и выйдет на новый, ещё более высокий уровень. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Амармалташьтә Аԥсны ақыҭанхамҩа аха ӷәӷәа анаҭеит. Аекологцәеи ақыҭанхамҩа аминистрреи аҭыԥантәи ауааԥсыреи активла уи анырҵәаразы аусурақәа мҩаԥыргон. Абриаҟара аҽазышәарақәа шыҟаҵоугьы, сынтәа аптәы апопулиациа иацымлазар иагымхеит. Ашәахьажьҭаа рамза 6 рзы аԥыза-министр Владимир Делба апрофильтә специалистцәа алархәны имҩаԥигаз аилатәараҿы иалацәажәеит амармалташьтә птәы иаҿагылан ақәԥаразы амҩақәа рыԥшаара. Владимир Делба иазгәеиҭеит ари апроблема шыӡбатәу ауааԥсыра аԥырхага рынамҭаразы. Аилацәажәараҿы ирҳәеит раион цыԥхьаӡа хәшәла еиқәыршәаны ишыҟоу. Ҽаҩраҭагалара аамҭазы ари азҵаара еиҳагьы иҵарны иқәгылоит, иара зчычоу, ажь, ахәырма, аџьықәреи уҳәа ашәыреи ауҭраҭыхи рхаҭабзиара зеиԥшрахо азы анхацәа агәҭынчымра рызцәырҵуеит. Уи аганахьала Очамчыра араион аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҭиҵаауан сколлега Алиас Қәарсаиа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы рхыԥхьаӡара акыр ирацәахеит амармалташьтә птәы ҳәа изышьҭоу ахәаҷа. Дараӡа анырхыргарц азы ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҩнало иалагеит. Ари аҭагылазаашьа анхацәа агәҭынчымра рызцәырнагоит. Амармалташьтә птәы иҟанаҵо аԥхасҭа маҷым. Ирԥырхагоуп ашәырхкқәа зегьы, иара убас аџьықәреи. Араса аазрыхуа ақыҭауаа шықәсык иалагӡаны хынтә-ԥшьынтә иара ахәшә ақәҭәара рықәшәоит. Ари наҟ-наҟ ааԥынра ааир, уҭраҭыхума, џьықәреиума, даҽакума, даҽакума, даара иӷәӷәаны, ԥхасҭа ӷәӷәаны арҭоит. Иахәҭоу ахәшә ҳамоуп, аха ақәҭәара хьанҭоуп. Абна улан иузақәҭәом. Аҩны акәша-мыкәша иҟоу иақәуҭәаргьы абна узылалом. Абри араион аганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара аҭаны, џьара хәыцрак аҭаны иҟамлар, ажәлар рзыҳәан даара ахьысҳа рнаҭоит. Ари ахәаҷ Аԥсны ицәырҵижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, шықәсқәак рзы иара ахыԥхьаӡара еиҳа еиҵан, аха сынтәа акыр ирацәахеит ҳәа азгәарҭоит аԥырхага знаҭо ауааԥсыра. Ашәыр ԥхасҭанатәуеит. Ианаҿалоз, аҟалара абжа иниаанӡа уи ауаҩы анхаҩы деигәырӷьартә иаҟан, аха аҟалара аамҭа абри иҭагалан, аптәы ааижьҭеи акаԥсара иаҿуп, ижәбоит, шәыла ибоит иҟоу, шьамхахьы икажьуп. Ари хәарҭам, даара уаҩы игәы инархьыртә иҟоуп аҭагылазаашьа. Амармалташь пты уи ҳа ҳқыҭа аҟны акәым, зехьынџьарагьы иҟазар акәхап, аха ҳа ҳҟны зынӡак аамеҭ ыҟазшәа убыс иубоит. Ари хымш-ԥшьымш аԥхарақәа иҟаз, анхара акәым, зегьы-зегьы иахьынџьарагь, ҵлагьы, ҩнгьы зехьынџьара иҩноуп, иҭәны иҟоуп. Уи ԥсыхәа амаӡам, уи ахәшә ҳҳәеит, даҽакы рически рҳәеит, адны рҳәеит, аха акагьы ахәаӡом, акагьы ахәаӡом, аиашазы. Ԥырхагас иҟарҵои дара? Ԥырхагас ашәыр захьӡу акагьы ҳзаҭамгалаӡеит ҳара. Аԥш иаԥырхагоуп. Ашәыр иаԥырхагоуп. Аҩны маҭәа, маҭәак ӡәӡәаны адәахьы ицәуҵар, уи ицқьаны иузцәугалаӡом. Амармалташьтә птәы нзырҵәо ахәшә анхацәа ишаны ирырҭоит, дара иахьынӡарылшо ала рыҩнқәеи ирымоу ахыбрақәеи рҟны икарҭәоит, аха уи иалнаршаӡом ахәаҷамаҷақәа зегьы рнырҵәара. Иҟоу апроблема жәбоит, ари Мыркәыла ақыҭа мацара акәӡам, ақыҭа цыԥхьаӡа, араион цыԥхьаӡа, абри ахәаҷамаҷа даараӡа ирацәоуп. Ҵыԥх аиаша азыҳәан имаҷуп ҳәа азгәаҭаны ишҳамаз, сынтәа иаҳангьы ирацәахазшәа абас Абыс ҳбоит, нас, араион аганахьала уҳәозар, ахәшәқәа рганахьала иҳарҭаз ахәшә, нас, анхаҩцәа ираҳҭоит дара, нас, изларылшо ала ирыхәышәтәуеит, аха убри азхаӡом ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, абас атехника дуқәа лыбжьагалан иумхәышәтәуазар, ари зегьы ирзырхәышәтәӡом, нас, абырг дыҟоуп, чымазаҩ дыҟоуп, зегь рымчқәа еиԥшым, егьыс иахьынӡаҳалшо хәшәқәа рыла еиқәҳаршәоит. Араион ахадара ақыҭанхамҩа аусбарҭа аусзуҩцәа амармалташьтә птәы анырҵәаразы ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргахьоу аусурақәа маҷым. Атехника ҷыда ахархәара зуны, изныкымкәа ахәаҷақәа зшәуа ахәшәқәа арҭахьеит. Аха иара ахәшәгьы инеиԥынкылан зехьынџьара акаҭәара ҟалаӡом, избанзар иашьуеит ашьхыцқәа, иара убасгьы хәарҭара злоу абактериақәа. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи абри амармалташьтә птәи американтә ԥарԥалыкь зшьуа ахәшәқәа ҳарҭеит. 4 тоннаки 500 литра рҟынӡа. Убырҭ ахәшәқәа зегьы ҳара ақыҭанхамҩа аусбарҭа аҟынтәи ақыҭа ахадацәа ирыҭаны, абас ақыҭацыԥхьаӡа Очамчыра араион иаҳшеит. Уи адагь, нас, ақалақь аҿы инхо, ақыҭаҿы измауз иҳадҵаало иара ахәшә зегьы ираҳҭоит. Уажәы, нас, иаҳбоит абри хымш-ԥшьымш иара аҽыԥхьакрахь еихеит иара амармалташьтә птәы. Ҳара ҳахьынӡахәаԥшуаз имаҷны иҟан иара ахыԥхьаӡара, избанзар, ааԥынреи аԥхыни ҳара абри, нас, илаҵаны иҳамаз амхаҭрақәа, ақыҭа хадацәа ианҳадҵаалаз, ашәҟәы ҩны, нас, арза ҳланырыҩуаз, МТС атрактор ҳашьҭуан, ахәшә ҳара ирыҭаны, ахәышәтәрақәа мҩаԥаҳгон. 500 нызқь инареиҳаны, нас, ҟәрышьла уҳәозар, Очамчыра араион абиуџьет ала ҳара абри аусурақәа мҩаԥаҳгеит. Аха уажәы иаҳбеит, иара абнаҿ ҽыԥхьакны ишыҟаз, абнантәи, нас, ауаа рынхарақәа рахь ишиасыз, ахыԥхьаӡарагьы маҷымкәа иҟоуп. Араион аҟны уажәыгьы алшара ыҟоуп техникала ахәаҷақәа зшьуа ахәшә акаҭәаразы, аха дара абнақәа ирылҵны аӡын рхыргарц аҩнқәеи ахыбрақәеи ирыҩналахьеит. Убри азы дасу излаилшо ала аҭуанқәеи аборақәеи уҳәа ахәаҷамаҷа ҽыҵәахырҭас ишьҭырхуа аҭыԥқәа зегьы рҟны ахәшә карҭәароуп. Убысҟан алҵшәа еиӷьхар алшоит. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас ишьақәгылан амчыбжь, иааиуа амҽышазы адырраҭара сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.